Oh, donmarli, pini abang hedi Diwali puja lo de. Non neli kedo abangke Lalmati pu lapu West Karbi Anglong, Tumpreng anatthu hedi. Anke ladak abangke celebrate dunlo de Diwali he. Pini abang niphai 20 arni lo. Pre chiklo hedi. Abang program enbomlo mati di. Ke dak abangke pining ningkan 2025 aningkan pining pen ladak Lalmati apirthe along ladak di Diwali celebrate dun ladak abangke pining aningkan pen di ningkan 30 lo to, ladak apu alanglitum si pu Diwali celebrate dun ladak ke mohor kachine bathai le jo. Nangli abang ladak si cherap dun piar lo dak committee lo di. In charge di. Amat la ni ko-an bibi lo ladak ke. Ladak la pipi ni lun kelun lahai atum aphan singer aphan konat nani kehelo pen hang ma dak. Avela. Pen dak aphan dak hang helang di. Avela. Oh. Fisik selang. Fisik selang di. Amat aphrangsi nangli men pini. Mirlong Tokbi. Mirlong Tokbi nangli de dak matlo bo. Local. Local matlo di. Oh, churu lo di. Lalmati apirthe along neli ta pining Diwali katalon dun hedi ladak abangke ningkan 30 kechok along nang hedi neli ta pining senai do cheng lang tebok het putame hedi. Pining senai do cheng lang neli ta.